Eli enga yomugaka nyagusira Barnabas Nyabuga kurwa sekenyoro kiabo matara kegotoka ime ye ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu South nigo yabolire bakonyi kwagachirwa enyumba na yamagiga yo komenya abantu batano ase enyumba eyemo nago eyo egotebekana boigo egotwa gose amabate nyarka kabire amagotu naboigo yamate boigo nigetari konyaga bago keria nonye nindagera no kugane kwa kerari tuko nonye nabana beskuru eyo gose nabana bomuchio eyo gose yamate eyo tibariko ikera konyora amasomo kugwatekana amo no kuremirwa kwa igoro muri kito diponi asanya na mange Ase ekenyero kiabo matara ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu South County ya Kisii. Taro ya masayemo ni gotokomerana ne amate yo mugaka Barnabas Nyabuga yosireti obugima bwaye wetira senchira yo mubasokano omwaka bw'ekirwa 2023 agati ya amate ya emaega omongina nabana bane abobono bagenderete gwetira amakongo itegene utukurita mura Nyabuga na mnyeta bokong mwako na akakwa kangira bana bane wana ndime chanza kimpingo tuya timbatkere kuli bana bakoteku inja endage kwa mbele ngokura gira bana tubache tukambura bana bakati school Gusangane amate ya nyagusira Barnabas nigenkeywe yabereke wetera amakongo asamatuka maega hasogusiria abantu bomuchyoywe nabo igokuburo wechibese gwikabana gotiga chiskuru mugako ya gatakanyora accident ya gasira taringi mutugu ya igo na aringi una musio bali moiga no mugako lingo muchyoyo nera kanyora bokongo nera gachigutugura magena gwetero butakarenda nyore ndagera bakoliri na likamubwatera ndikamusenye ntapia maguru akabuturwa maguru tugatema kurwanese igi tumurwali patimbaya gaikagasira watikana no buremiro bonene bora senkeywe yo mugaka Barnabas nige amatejeiga ekonyora endagera gwetera obokongu ebinto byokorarira nabo igo enyumba yabo nige gotwa kire muri gotwa tugotenya stwa bakayasira nande tugotwa ngari bintu cyabo se sikanye gotu ona batwate mu cyando mu ngasenke enyumba bakorara ge gotwa ebo chokete kirase kere mbure gotwa eba kolinge binto embura yatu yasira nande bamakwara sai nande barara ensemo yokonyora endagera sobokongu omwana Abel Nyabuga nigatigireta masoma yenchira ase kirasi kya 5 na 3 kubwatekana no kubura gwechisemi ingana ya mwiriretere gokora chikonda elyo kurageria bana bamwe babake nabo igo kubasira se chisemi bona abana abo kere basome skuru egasinya bona nababwa tobokongu no kuragira gokobogokongu bakubwata barara njara bona ekere tobwate nabo tokoma ekere totabwati bona nabo akurara igo na bana abo Siyasin kone ya seniors na okulema mugondo ya na mchenga ina nanya na bana kita gusikara mu inanyodi nese na basapoti nindage bona bana baba keno mumuru yako ndoligi obaretera rende babwa tabaragira usekere batanyoreti nabo bakurara igo rende obokongu mboro muchoyo kulende twasabo yo wanja gotokonya tokonye amwa aso kuburwa obomenyo goika kurara isiko gose komenya batabwati enyumba nigo enyumba yabo egotwa asebono baruru kubure gucha sabasamaria bali no moyo bwwancha bono twasabo gokonya uyo uranje gotokonya tokonye amwagachire enyumba nona abana bwatabu bane tari konyara kubarageri nabo konyora ondo mokonyiro muturiro ondo mokonyire yanga kubeka onya gusukerio bugima nje ngosaba mo munda akonyo tokonya no moyo royamo nsenaro na nenda tosemeri nsena kora batenda kwaye kuripoteria Gatembe kuroiga ase kenyero kiabo matara egotuka imeje bunge ya Kitutu South iliane nkoro kwa Dipon Asanya.